Buine sere, fruts. Oh, vêso viodût ce adore che al ven scûr cumò? O ai za sium. Di fat o soi za cul pigjame pronte par lâ tal jet. Ma prime o ai une routine, un dran dran di rispietâ. Jo lu clami il benstâ dal durmî. A son regulutis che mi soi dade par durmî simpri ben e par sveâmi simpri plene di energjie. Cualis sono? Viodìnlis insiemi. Ce che no si à di fâ prime di lâ a durmî. Doprâ il telefonut. Viodi la television. Zuiâ cui videozûcs. Mangjâ cjocolate o biscots. Bevi te o Coca-Cola. Chest parcè che nus stimolin masse e no nus fasin durmî ben. Ce che si à di fâ par durmî ben. Lâ a zuiâ fûr di cjase o lâ a fâ une spassigjade dilunc dal dì par respirâ aiar bon e par stracâsi. Mangjâ adore. Metisi il pigjame. Lavâsi ben i dincj. Chest al è impuartanton, eh, fruts? Lei un libri o domandâ a la mame o al papà di leinus une storie. Lâ a durmî adore a la stesse ore. Durmî tal nestri jetut. Sveâsi ogni matine a la stesse ore. Jo, par stâ plui trancuile, o puarti cun me il gno pipinot. Cussì no ai pinsîrs e mi indurmidìs daurman. Se us capite di sveâsi vie pe gnot e di no rivâ a cjapâ sium, cjapait il vuestri librut e leiêtlu o passait lis imagjins. O viodarês che il sium al tornarà intun marilamp. Ben, fruts, o disarès che o sin propite pronts par fâ une polse. Mandi di Bete, a mi ni su me pete.